Ya tabi menyadi selamat betemu kitai ba channel aku tu terima kasih agai bala kita ke datai nguang ngundang channel aku tu enda leju menyadi ninga ka aku ke kuchah kuchah betusi ke ensera jerita enggau macham pekara ke dibantai ka aku ba channel tu. Terima kasih menyadi kita endang penyukung ke semampai datai enda leju enda bansu ninga ka aku ke bejaku ke ngelama tu. Nya alai ke sekali tu ku ngemai kitai siti cherita menyadi ke dikirum ke Peter ari Seratok. Nyadi cherita tu nitih ke tedutusi iya menyadi ke endang cherita amat keretapi aki enggau ini iya lebuh ke bemalam ba dampa delangkau kebun kediri. Nya alai maya nya bulan dua tu tadi Aki enggau ini tu tadi bemalam di langkau kebun kediri. Ngelama tu ukai kena kala duai-dua nya ke bemalam nyadi suah duai bemalam di langkau kebun. Kadang-kadang semalam, kadang-kadang dua malam. Kebuah seduai ke bemalam dia menyadi. Taja pen langkau kebun nya enda jauh ari tisi jalai. Ketegal aki enggau ini kena nemu bemuto nadai ulih ngena motosikal da orang tuai sigi bekenya. Bekereta jauh ka sigi enda ulih menyadi. Ti lebuh duai ke bedarat bejalai kaki bisi orang mansa endur duai nepan nepan mega seduai iya. Tang suah agi ke bedarat lebuh ke ngabas langkau kebun. Nyadi ba langkau kebun nya bisi uduk seduai tinggal ba langkau dia menyadi. Nya ke selalu enda bas seduai iya mega lalu bisi manuk meram ke tinggal ke ba langkau. Nyadi pagi nya dia deh aki madah ngagai ini iya bemalam tua sehari tu lagi nadai nya ibuh lama kira ngambi ke semalam dua ngambi ke enda suah berundang ari rumah panjai. Pia deh ko cherita menyadi aku enggai nyebut rumah panjai ke endar menyadi au enda ibuh aku nyebut nya. Nya meh sepengudah ninga aki tu tadi ke mai ini iya bemalam. Nya meh ini iya setuju menyadi laban ke ngelama tu endang segi selalu ke seduai bemalam. Nadai utai ke nyelai nadai utai ke nyadi penanggul ke sehari nya nyadi. Mupuk mega seduai iya bejalai begadai ga gegadai nuju langkau kebun. Kira ke semak ka dua jam lebih pejalai seduai iya nya baru duai datai di langkau kebun. Datai seduai dedin menyadi baka selama mega lalu diambi diumpan manuk kena meri manuk ke meram nyudah peda betelu denya uduk mega baka nya bisi mega diberi makai nya alai nadai nyadi ke penanggul nadai utai ke penyelai. Lebih kurang nyu deh cherita pandak ke kitai menyadi nitih ke taip iya ditu enda ibuh utai ke bukai nya mayuh utai ke bukai nya menyadi tang aku enda enda tan nyebut nya laban nya randau. Nyu kenu ku jaku kira ke nyuka silau lemai. Nyadi tudah uduk duai dua tu tadi bisi nyala. Haa nya utai ke nyelai. Iya mutai belanda ensulun mega uduk nya tadi kenu ku jerita. Ngagai siti endur lebak mimit. Iya udah nya niki mega ke atas. Nyala mega uduk nya ari atas. Iya utai ke baruh mega uduk nya nyala. Apu nama nya neh pia ku tudah ini tuai nya. Madah ngagai aki iya nama utai ke salah uduk tua penyu ngekal ba ke nya. Ih engka nya bisi jelu kini engka bisi lubang jelu baruh. Nia bas pia deh ku jaku. Nya meh tudah aki tuai nya ke merening ari atas silau lemai nya menyadi merening ari tanju laban tanju enda getah bangat besai kenu ku padah iya ditu tang ulih merening ke baruh. Nadai meda utai. Nadai ga meda utai ke beteguyat tang perangai uduk nya ke nyala ke atas ke atas ke baruh ke atas ke baruh nyelai amat ari selama. Nya meh meda ke baka nya. Nadai babas engkebut ngemerani kediri empu aki tuai tadi ngelawa babas ke baruh nyin mimit. Perati perati utai ke salah uduk nya nadai ga. Lubang jelu semua nadai. Nya mah lalu ditekung aki tuai nya uduk nya tadi endang ngasuh baka nya. Laban hari ke nyudah silau lemai. Nya mah kenu ku jerita menyadi. Nyu malam da tudah hari tu tadi. Selemai lemai nya seduai iya laban ini tuai nya ke bisi. pengawa nganyam baka ini tuai tu tadi. Nyadi aki tuai tu dulu tinduk. Nyu semalam-malam ini tuai tu ke nganyam tadi dia dini tuai tu ninga tenyu bemunyi aki tuai nya menyadi. Ke benung gali ngeninduk kediri empu. Kitai segi nemu menyadi orang tuai pamai beranyam nganyam baka utai ke kenya. Sika lama-lama ukai nemu nguna jam pama mata empai ngantuk segi empai tinduk. Nya maki tuai ke dinga nyu benemuh demuh demuh. Empai lalu ngerak aki tuai nya menyadi. Engka ke mimpi segi baka iya lelak pia deh ku ati. Ka mimpi nyu lelak mega nya. Nya meh lama agi tudah ini tuai nya tadi ninga aki tuai ke nyu bedemuh demuh demuh. Nya meh ini tuai nyu enda liat nyadi ada tegu iya kaki aki tuai nya. Neh lapa adi nyu bedemuh demuh. Meh orang tinduk baka nya. Pia ku ini tadi ngerak aki nya tadi. Huh. Udah nya enda munyi aki tuai nya menyadi udah ke tegu ini tuai nya. Nah, terus semengat. Nadai utai ke nyadi, utai ke nyelai endar. Semina meh aki tuai nya ke bedemuh. Sepengudah ngerak aki tuai nya tadi, nyu udah ka berasai ke nyuka tengah malam. Dia dini tuai nya lalu madah nyu ngasai ke terimpu ke ngantuk. Sekira ke nyuka tinduk meh ngeleka ke pengawa ai ke beranyam baka nya menyadi. Gali da ini tuai tu tadi nadai mega pengelama ai ke mejam mata. Nya maya tadi menyadi kenyu remban kenyu ngigau tu tadi neh. Nyu angkat da aki tuai tu ninga ini tuai nya genyu remban. Bendar iya ngerak ini tuai nya kenu ku padah ke pita dalam inbox tu menyadi. Nangi ke bini diri empu kendalah gerak nya maki tuai tadi menyadi nyengkau butul ai amat. Keba tisi peninduk seduai iya ada panjah ke ngagai ini tuai nya. Nya mini tuai nya angkat nyung kuda menyadi. Apo pia ku ini tuai nya. Mati tua wai, mati tua. Pia ku jaku. Ih nama utai ke ngasuh tua mati. Tu besai enda utai te nyenyengkang langkau tua. Pia ku ini tuai nya. Ninga ini tuai nya ke madah ke utai ke besai amat nyengkang langkau seduai menyadi nya mah aki tuai nya tadi apu nangi amat. Sepengudah ini tuai nya ke bejaku baka nya munyi ku cherita ke ditu menyadi uduk lalu nyalak tengah malam. No. Nya mah aki tuai tadi lalu madah ngagai ini tuai nya aku bekenyam aku tadi. Bemimpi enda nyamai asai ati aku tu. Ih. Pia deh ku ini aki tuai nya. Bemimpi asai ke bisi orang ke nyung geram ke tubuh aku ku aki tuai. Nya mah aku ke negu di ga bekenya ku siku nya nyaut. Nyepi utai kena lah tapi seduai semalam nya menyadi. Nya mah aki tuai nya madah. Mupuk tua pulai tua. Anang ditu. Ih bekeni ke tua mupuk malam hari. Pia deh ku jaku laban kena berani deh menyadi. Ninga dah ini tuai nya madah ka anang guai mupuk malam hari nganti ke pagi. Bebendar seduai menyadi semalam-malam nya nganti hari pagi. Nya meh atap langkau mega munyi kertikau orang. Munyi kelabuh mega rangkang belah atap langkau munyi kertikau ngena batu utai nyu bergemesih utai ke didinga seduai menyadi. Enda patut bula orang tuai nusi. Laban tu ditusi ngagai pita maya ke pulai gawai tu tadi. Nyau meh bendar aki ngui ini tadi ke nganti hari siang hari tawas menyadi. Nyu pengelama lama dinga nadai agi udok nyala. Udok ke nyala nya dinga seduai da baru rumah nya tadi menyadi kadang-kadang ke atas ke baruh ke atas ke baruh udok dinga nyala ba pala kebun meh kadang-kadang dedinga seduai nyala. Nyu pengelama lama nyu nadai didinga udok nya nyala. Nya alai nyu sepengelama seduai ke nganti pagi nya. Nyu tawas mega hari seduai anang enda tinduk. Macham utai ke kereja aki iya menyadi. Ni utai ke puchau, ni utai ke peti ke temu aki endang dibacha magang. Nya keterubah pengidup seduai endang deregau antu ama amat. Huh. Pia ko jaku nya tadi. Iya mepagi hari. Dulu aki iya pansut ari langkau kebun. Depalik aki ngagai atap nyadi merening ngagai atap nadai ga meda rangkang kayu nadai ga meda batu. Tang demalam munyi ke orang ke nikau ke rangkang munyi ke nikau ke batu ngagai atap seduai perabung nya dia. Telebuh ke dipeda pagi nadai ga utai ke nyadi utai ke nyelai. Nya nya utai ke nyadi. Meda nya baka nya tumu amat seduai pagi nya ngejang ke terimpu mulai ke terimpu ari langkau kebun nyadi. Semudah ke pulai ari langkau kebun nya mini enda lantang lalu minta depelian ka tudah ini tuai tu menyadi. Nya lebuh manang ke begama ngintu semua utai. Nya maki manang nya madah. Huh. Seduai iya endang diperaka antu tinggi. Tang nasit antu tinggi nya enda ngachau seduai iya semina nundi aja. Nundi antu tinggi nya pia deka tudah manang madah agai seduai iya ukai ka ngemunuh ukai ka ngemedis seduai. Pia deka ku jaku. Nya alai menyadi utai nya lalu dintu lalu dipelian ka ngambika semangat mega pulai manah pulai ke pengerai. Nya alai munyi ku aku, enti kitai enda nitihka penemu, pengingat, kenang orang segi nadai meh utai tu nyadi ba kitai ku kitai menyadi antu tu nadai ku kitai. Tang ti maya tekena ba diri empu huh burak tapak kaki menyadi anang kitu malam sigi enda berani kitai. Nya alai dini-dini endur kitai, kitai enda ulih enda bejimat ngadang ke semua utai. Antu tu, munyi ku aku, enggau nasit kitai mia. Engka mega orang bisi bejaku ngumbai nya nadai, nya tepanggai ba diri empu. Ti bisi kita kala ngasai nya mega tepanggai ba asai kitai diri empu menyadi. Nya alai terima kasih menyadi aku Peter ari Seratok ngagai di menyadi tentu di ninga laban di mega ka ngasuh aku mansut ke ba channel. Terima kasih menyadi reti nya di pechaya ka aku mega. Nusi cherita ke patut. Engka ba runding di aku ulih nusi ke utai ke munyi ke dipadah ke di menyadi. Ngagai bala kita bukai ke ka nganjung cherita ke beketu ngagai aku nadai salah menyadi. Inbox aku ba Facebook aku. Au Facebook Richard Tias Changgan, Richard Tias Fur, Richard Tias Official sama tau di inbox kita. Nya alai enggau tu mupuk aku menyadi terima kasih ngagai Peter ari Saratok lalu terima kasih mega ngagai bala kita subscriber aku. Ke semampai ninga cerita ari aku. Nya alai enggau tu, mupuk dulu aku. Terima kasih.